Kenapa orang yang cerdas sering menunda pekerjaan sampai detik terakhir? Kelihatannya seperti malas, tapi sebenarnya otak mereka sedang melakukan sesuatu yang berbeda. Saat orang pintar menunda sebuah tugas, otaknya tidak benar-benar berhenti bekerja. Walaupun mereka terlihat santai, pikiran mereka tetap memikirkan masalah itu di belakang layar. Ilmuwan menyebut ini incubation effect. Artinya begini, ketika kamu menjauh dari sebuah masalah, otak bawah sadar mulai menghubungkan ide-ide secara diam-diam. Orang yang langsung mulai biasanya hanya memakai ide pertama yang muncul di kepala. Masalahnya, ide pertama sering membuat kita terjebak pada satu cara berpikir saja.